Jeden napřed. Útoky. Jo, ale ty otec nepadlí. Jo, ale ani ten útok. Jussi, vihuri. Seren kõigile, siia tulnud lastele, Lepadrinu teater räägib looja, et endus saab sisse hoo. Lepadrinu teater räägib looja, et endus saab sisse hoo. Iga laps ei ole paha, kui ta kõike teha tahab. Vahel lihtsalt joint tuleb peal, kui pai tehakse lapsele heal. Vahel lihtsalt joint tuleb peal, kui pai tehakse lapsele heal. Tuleb olla parem, asjad ära teha parem, siis saab rutem mängima ja oma asju tegema. Siis saab rutem mängima ja oma asju tegema. Ja nii. Ja siis ja üks ja kaks ja kolm ja. Ja nüüd ja üks ja kaks ja kolm ja. Ja nüüd siis ja üks ja kaks. Ja nüüd ja üks ja kaks ja kolm ja. Juss, ole nüüd hea poiss ja mine too õuest puid. Juss, kuhu see poiss nüüd läks? Väga Jussi moodi. Siis kui tööd vaja teha on, kaob ta kohe ära. Ja siis, kui töö valmis on, ilmub jälle välja. Juss! Lapsed, ega teie ei tea, kui Juss läks? Ei! Ma olen vaata, näki läks nurga taha peitu. Juss! Seal polnud mitte kedagi. Ma olen vaatan teiselt poolt. Üks, kaks, üks, kaks, üks, kaks. Juss! Täielik tühjus, adun nagu tina kuhta. Mis kukku? Ah, selja taga põevatas. Ma polnud mitte kedagi. Ma teisel pool jääja põevatas. Mitte kedagi ei olnud. Ma selja taga jääja. Täiesti kadunud. Juss, mis sa vigurdab? Ma ei vigurdab. Kas sa mind otsisid või? Ole nüüd hea poisse, mine too õuest puid. Puid? Neile kasva õuest nüüd ühtil puud. Juss, puud on kuuris. Sa mõtled neid kuuripuid. Juss, need on küt. Tee puud. Ma ei saa puid tuua. Miks? Sellepärast, et mul just väga tähtsasi praegu pooleli. Mis asi? Ma ei saa lõenda. Isale peab kõik ära rääkima. Olgu ma ütlen. Ma puhkan praegu. Ja puhkus ajal ei tohi inimest segada. Ise ütlesin. Mina ütlesin nii moodi. Hea küll, kui sa puid ei taha tuua, siis ole hea poiss ja mine too vett. Vett? Jah. Kust kohast ma peaksin seda vett võtma? Me ei kuivas õuest tiitju pammu ära. Juss, kaevust tuuakse vett. Ei saa. Selle pärast, et meil üks kaevu ümber katki. Ma läks ja. Oi! Aga meil on uus ämber. Palun, ole nüüd hea poisse, mine too vett. Ma lähen teen väiksem jooks. Üks, kaks, üks, kaks, üks, kaks. Mine too vett, mine too puid, mine too vett, mine too puid. Lapsed, mis ämber selline on? Tead on tühi. Alt on tühi. Teid pidi, nii pidi peab olema.